Evi kha King James thawn va khai khin aw hlah, va ta aw hlah. TEV cu amah TEV lala in Mirang Good News Bible thawn na tahṭhim a ṭul, ziangahtile khatawk ih ta leh ruangah King James kha cu King James in a version hrimhrim King James le TEV kha Good News Bible kha a version hrimhrim kha a rak bang awk lo cia ruangah kan Lai ṭong ih an run leh khalah khan bang awk lonak tete kha vek men khan in tibuai ding si lo, amah lawngte. Khuimi ha Pathian thu feh dan ih dik deuh, khuimi leh dan ha himi Bible hmun dang ih a sim dan thawn, a feh dan bang rep deuh timi kha cu, kan zir thiam le kan zoh thiam a poimawh ngaingai timi te kha, duhsaknak thawn ka run co duh ih lungawi um zet kan ram ah Bible kan nei lo hi, ka rin ai daih in hi Chin King James Bible tla hi, mipi in an rak sunloih. Tahan a hung thleng cu Kohhran uk Chairman, Secretary le Pastor hmuahhmuah Kohhran tinta in sawm ih, cuvial lawng va tong aw ding hmang tinak ih lakah, biakinn tum zet Bethany IPCM biakinn an hmang ih, cumi thlem lo in leng tiang ih mipi an khat thluh ih, an sunsak nasa. Falam ah an zem lala ih Gospel Baptist Kohhran biakinn Falam biakinn ah cun a tum bik sangtu si. Cumi biakinn ah an tlem lo ih a leng tiang hi an to thluh ih mipi in an rak sunsak nasa. Bible hi kan Laimi in kan rak ngainat zia, amah lawngte ngah tual ti lawng kha a tawk lo, ziang a ṭul. Ziar. Curuangah Joshua hnenah Pathian in ziangtin a fial? Hi daan thu hi, hi daan thu in na kaa suahsan hlah seh, na kaa suahsan hlah seh timi kha ziangtin a siar ringring aw. Cu hmanah a caan caan ah thinlung te siar hman si lo, kaa rori khal in awn kauh kauh in siar aw tinak. Bible siar hi hiti te thinlung te hi siar a ṭha zet. Cu rualrual in na kaa rori in thazaang na ngah cuangmi Bible caang tla hi cu voi thum voi li lai kaa rori in by heart ding tiang khop in Bible na study caan ah vun siar ṭheu aw. Cuih na siarmi khan nangmah lala khan na nunnak hiti na lo vet vivo ding. Cucu Pathian thu ṭhatnak si. Ṭhimnak ah tuizing ah Bible caang na vun siar, na thinlung lo khoih cuangtu a um. Hi Bible caang te ka va duh ve, na note khalah na hminsin, a hnuai khal na rin. A cang thei si le khami na nunnak lo khoihtu te kha a dang bangin siar liam men loin voi thum voi li siar bet aw, a cang thei si le by heart ding khalin siar awla. Bible hi leilung tlun ca khal, cabuai kan phitnak dingah voi khat siar men in by heart a theih lo. Puk khat ah hin thluak ṭha hnai lo tla cu voi 30 tla kan siar hnu lawngah kan thluak sungah a um ih cabuai tikah kan ngan thei. Cuvekin Pathian thu tla hi kan siar tam le kan thluak ah, kan nun ah, kan thinlung ah a lut ih kan nunnak in kaitu a cang. Curuangah Bible siar khal hi kan taimak nasa a ṭul, ngah tual ti men ih a hlapi ih ret ding a si lo. Savan Hnuai Sum in hitin a rak ti dah, Bible ṭet hniam hni a nei pohpoh khi an nun a thianghlim duh. Bible thar veuveu ringring khi an nun a bal duh a ti. Cucu a hmannak lai um ding. A sim duhmi cu, cumi ruang Bible ka yusai lo ruang ih siat si loin siar tam tuk ruang ih Bible ṭop ṭiam ṭite a nei pawl khi an nun a thianghlim duh. Bible neihnak kum 10 rei khal ih thar veuveu ringring ti vek pawl khi an nun a thianghlim thei lo a ti. Ti duhmi cu Bible Pathian thu an siar dah lem lo, ṭha pan in an ret, van tangka ret in an ret. Bible cu van tangka cu kan ret a ṭul ziang dingah. Ziangah so van ih tangka kan ret? Pung dingah. In dingah e? Pung dingah. Kan su, Kawl dan ah kan su kan khawl. Bible cu ret men hi khawl a si lo. Siar tam deuh deuh le kan thinlung ah kan khawl deuh deuh maw? Khawl. Curuangah Saam cangantu in ziang a ti, 119, 11nak ah, na daan thu hi na parih thil sual ka tuah lonak dingah na daan thu hi ka thinlung ah ka khawl a ti. Paisa khawl cu hman lo ih ret kha khawl a si. Pathian thu khawl timi cu siar tam deuh deuh le kan sungah a khawl aw deuh deuh. Cule a tikcu caan te ah ngaingai cun maw ka lo sim ding, Pathian mi pawl in ka bei a vung dong tuk ih ka thin a bang tuk ih culai fang ah cun khai Bible caang te khi ka nun ah a rung thleng tuk ti cu cun hnangamnak in ka khat an timi tla khi an siar lomi Bible caang automatic in rung hlah khaw. An rak siar rero rero ih an rak baihat hi tawk ih an khawl ciami kha an nun ih ton vivo mi ih boruak ih zirin Pathian in an rak siarmi kha puk tiah an hrangah a nunter sal. Ṭhimnak ah nasa takin Baibal an rak siar, an siar lai ah thazaang an ngah nain, cuti ciamam in an nun ah harsatnak an ton lo ruangah Pathian thu ih hnemnak vek lampang kha an siar ṭha cu an ti ko. Asinain mangbangnak an vun ton taktak caan ah thla an vun cam ih duk tiah Pathian in, "Ṭih hlah, na hnenah ka um ding, ka felnak kut vorhlam ka lo hruai ding," ti vek tla kha duk a run tikah, cuvekin ka nunnak ah ka beidong lai takah khai Baibal cangte kha a rung thleng ih, cucun ka thinbangnak hmuahhmuah mithnawm lak vekin a kiang viarviar ka lungawi tuk ti vek ih Pathian mi taktak pawl tetti an khanmi tla khi khai Baibal lungmuah an thei lomi kha thlarau in hei, hei ti a run sim a si lo. An rak siar rero zo, hitawk ih an ret zomi kha a ṭul caan ah Thiang Thlarau in a run nuntermi a si. Curuangah khawlmi um loin nunter ding khal, khawlmi um loin nunter ding khal a um lo. Farti um loin far van thei lo. Khavek kha si kan sungah Pathian thu um hnuah khami kha Pathian in ṭul a ti caan ah thlarau in a run tinung ṭheu a si ti kha tuizan ah thuhmaruai a tawite vun sim ka duh. Tuisun ah ziang thu kan sermon? Rom bung 8 si maw? Kan hngilh man lala kha. Paisiau, paisiau ti ringring si lo maw? Na cin ringring ding si. Tuizan khalah ka seher tuk ih hi thotho kha run sim ka duh. Pathian ih rem a ti le cauk ah ka ngan zo ih computer cun ka ret thluh zo, edit khal ka tuah thluh zo ih Pathian rem ti len tuikum sungah suah thei ka beisei ih suah le hitawk ah tlan ka rak kuat le kei nan rak lei ding. Kha kha sumdawnnak a si lo. Pathian thu a si rualrual in khami paisa pian hi khatte kan ngahmi kha cauk dang suah betnak ah kan hmang lala ih cumi cu a si. Ih nunnak thlarau dan timi, nunnak thlarau dan a hnuaite ah sual huham, sual man thihnak si loin sual huham sung ihsin luatnak timi cabu kha, tuiṭum ta hi sun zirhnak kan neih lo zarah computer le um ih ka ca edit ding hmuahhmuah ka ra edit ngah thluh ih ka ngan duhmi te ka ngan bet thei ih ka caan lak lo takin, a lak lo takin ka hmang ngah ih Pathian ka thangṭhat ngaingai. Sun ah ka lehlam ah kan zir man lo hi ka hrangah cun ka taksa le bang lutuk colh hahdamnak thawn ka zunthlum tla tuihlan ih 270 hrawng si ringring, zianghman ei lo hman si ringring kha si, Bawipa khan a si ka piat. Ziangtin kan tuah thlang ding, insulin ka lo dawt mai a ṭul ding ti ka duh lo. Dawt lo le ngah lo. Kan nun a dam rei le kan duh si a ti. Bawipa hi suak tuk. Nan nun na dam rei a duh kha dawt mai aw ti. A um hrih seh ka ti. A ṭum in a ṭum thei lo si, ziangzat hi zat ka bar kha len. Sinain tuiṭum cu hitawk ah ka ra ih zingtin hi hmun ah ka khir ih thlan pawt thluah thawn sun ah ka colh hahdam tikah Pathian zaangfahnak ruangah 270 ringring kha mizan zing ah cun 138 lawngah normal ah a cang si mai. Ka lungawi tuk Pathian zarah curuangah ka ra dam phah. Ka taksa le ra dam phah si. Ka ca ngan duhmi le ka ngan phah, ka ngan ciami le ka edit phah, ka edit ngai. Ka lungawi tuk, ka hrangah cun malsawm bawr in ka tlung ding a si cu. Ka suahnak bawr taktak in ka lungawi ngaingai ti kha malte vun langter ta ka duh. Cun Pathian ih rem a ti si len, an suah ve tein zo si maw tla kuat ding remcang um le kan rak kuat le kei LCF ah khalah, hitawk khalah rak siar ṭenṭo uh. Cumi cu rundamnak thu a si lo nain, rundam kan si hnu ih Khristian nun tisa le thlarau do awmi lakah ziangtivekin nehtu kan si vivo ding timi ngannak a si. Cumi te kha malte ka run cawng ngia ta duh. Thil remcang ah a cang fawn ih ti kha malte kan lakah cang 30 tiang kha. Sinain a zaten kan zoh ding tinak si lo kho. A va rei men ve na ti hngal ke aw. Rom bung 8 sung hi thlarau lam ih nehnak thu phum awknak lungphum a si. Ziang thawn an bang, a bang rep. Ralram ah ral in an lo dawi ih ral do dingin ral in lo kulh thluh. Nang le letnet pakhat hman na nei lo. Ral pawl in le letnet an nei, an lo dawi ciamam ih na beidong tuk in lungkawm ah na cawl. Lungkawm ah na cawl ih ziangtik kan hnen ra thleng ding, letnet le ka nei si lo na ti lai ah, ruahlopi khai lungkawm kha kua te um na hmu, kua kha ziangmaw te phihmi a um kha na vun hmu, hi te ziang so um ka ti, na vun kau cu cutawkah letnet ṭha lutuk maktara a rak um. Cu si ahcun ziangtin na tuah thlang ding, a lo dawitu ral pawl kahnak ding na nei thlang maw? Nei thlang. Cuvekin a um asile, cuih letnet thuhnak hmun na hmuh ngah a si ahcun ziangtin na um ding? Ziangtin na um ding? Kan zate ziangtin kan um ding? Kan lungawi pei maw? Awi ding. Kan hna ngam kem? Ding. Cuvekin Rom bung 8 hi rundamnak thu a si lo nain rundam ciami pawl nehnak sungih kan luhnak ding Baibal cang a si. Tuizan cu cang 8 tiang hrawng tal rak sim kan tum kei, rei ka sim lem lo ding. Bung 8 cang 1nak. Atu ahcun Jesuh Khrih sungih a ummi, Jesuh Khrih sungih a ummi cu zo an si? Kanmah. Zo an si? Kan zate? Kanmah. Kanmah cu zo? Keimah. Tu ahcun a ti, tu ahcun ti khan a thawk. Asilole, cuticun minung rengreng hi voikhat kan ton awknak ah cuticun ti kan bia aw hngal maw? Ai. Cuvekin bia aw kan um maw? Um lo. Kan Lai ṭong ih cuticun timi khi ziang ha a langter? Cuticun timi in ziang a langter? A hlanah relmi a rak um hmaisa, cumi run peh vivo tinak si. Asilole curuangah, asilole cuticun ti vek kan ti cun, ziangtik hmanah kan ṭong hram thawk ve ten, kan hung din ve ten, cuticun kan ti dah lo. Curuangah khal kan ti hngal lo. A hmaisa ṭongmi a um, cumi cu a tlun ih ta pawl kha a si. Tumpi 6 le 7 ih ta kha nun vaivuan, nun awlokso, piangthar cingin a piangthar ih ṭhat a duh maw? Thil ṭha tuah a duh maw? Duh. Asinain a duh vekin a nung thei maw? Nung thei lo. Cutikah a thin a bang maw? Bang, a awlokso. Ka sungah hin Pathian duhzawng tuah duhnak cu a um nain tuah suak theinak ding cahnak ka nei lo, a ti. Cucu a nun ih buainak a si. Pathian duhzawng a tuah duh lo si lo, a duh tuk, ka piangthar zo, Bawipa ih duhzawng ih ka nun a ṭul khal a thei. Asinain a sungah khal Pathian duhzawng tuah duhnak a um ko. Vun tuah a tum ih piangin a tum vekin a tuah thei dah lo. Ziangah a thleng? A tum vekin tuah thei lo lawng si lo, a tum lomi lamlam ah a suak. Cutikah ziangah so hiti, ziangah so ka nun hi hiti ih a um, a buai? Pathian duhzawng tuah cu ka sunglam in a duh ko. Asinain a vun tuah suak theinak ding cahnak hi ka nei lo. Kha kha buaipi. Curuangah a fate 25nak ah ziangtin a ngan? Tumpi 7 fate 25nak ah ziang a ti aw? Ziang ka si a ti? Ai, si maw he nu, ziang ka si a ti? Khei, hi lam pawl. Nan thinlung kha Pathian thu a um lo rengreng, vak hlau thu si kha, nan la to ve mai mai. Ziangtin, a tumpi 7 fate 25 ziangtin a ngan? Pathian hnenah thangṭhatnak um ko seh. Pathian amah in kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin in runsuak a si. A fate 24 te. Mi lungrethei ka va si sawn, mi vanduai ka va si. Mi ziang nge ka si a ti? Mi lungrethei. Oh, mi rethei, mi lungrethei ka va si em a ti. Ziah so lungrethei? A farah ruangah si maw? Paul kha farah ruang ih lungrethei si maw? Si lo. Zu en a ngah lo ruangah si maw? Si lo. A hnaṭuan a sinpi lo ruangah si maw? A rawngbawlnak ah soiseltu le relsiatu le dotu a neih ruangah si maw? Si lo, ziang ruang kha tawkah mi rethei ka si a va ti, ka va si em a ti. Ziang ruang so mi rethei a si? A fate 18. Rak siar hen uh. Hi zat minung kan um i Bible siar thei hman. Minung a sinak taktak sungah ṭhatnak zianghman a um lo ti cu ka thei. Ziangahtile a ṭhatmi tuah duhnak thinlung cu ka sungah um hmansehla a ṭhami ka tuah thei hrimhrim lo. Aw, a ṭhami tuah duhnak cu ka sungah a um ko, a um lo a si lo, a um tuk. Pathian duhzawng i nun, thil ṭha tuah, Bawipa ih sunlawinak ding ruat i nun, Pathian lungawiter duhnak khal ka sungah um, asinain a taktak in le ka duh vekin ka tuah suak thei lo, a ti tikah a nun a buai maw? Kannih cu kan tuah suak thei lo khal le kan poi ti cuang lo. Cuciah cu ho khaw, tisanak sal ih kan tan ringring. Sual man thihnak sal ah kan tang nawn lo nain, tisanak sal ihsi kan luat thei lonak hi ziang, kan nun ah ziang ti vek ih kan um khal le, cantawk ih lungawi thei cuang si lo, nundan pohpoh ih lungkim aw hluah lo. Ka rel sal ding. Cantawk ih lungawi cu a ṭha tuk. Cantawk ih lungawi thiam hi cu a ṭha lutuk nain, sidan pohpoh ih lungkim aw hluah lo hi cu ṭhanso a thei lo. Taksa dan khalah mai sidan tawkte lungkim awk thiam hi cu a ṭha tuk nain, sidan ih piang ih lungkim hluah lo men, ṭhanso kha tum cuang lo. Rualpi hmuah an ṭhanso vuahvo ih thil an ti in ṭhanso khal len ti tliar tliar in hnufual ngaingai um ringring khal ih, ziangah hitin ka um? Ka rualpi hmuah hitin an um thluh, kei hi ziang ruah hitin ka um? Thu ka ruah cu thlang ti kha um lo. Maler a thleng cio cio. Mi an nu le pa hi sin mukphu tete an kuat. Anmai nun khal ni khat hnu ni khat a danglam. Aye, Malay ka ra thlen cu kei ka hrangah cun taksa thinlung thlarau ah thluasuahnak rori a si. Kawlram ka um, rak um ringring sehla, zu in ka thi zo men ding nain Malay ka rat riangri ka hrangah Pathian ka ra tonnak ah cang ih, ka nun khuafing cahnak ah cang ih, ka lungawi tuk an ti rero lai khal ih, Malay ra thleng ih, mumal lo deuh deuh. A khua ka rel cun taya in cuai ding, khua pakhat pa an fang a fir, an fang a fir ih a pawng. Cule a nu le pa nan thei, zarh khat tlung ngam lo mi inn ah um, a nu le pa an ra tlung men aw ti, nan nuncan nan ṭhin lo ahcun ka tlung lo ding a ti. Cuvek tla um ho. A ngaingai cun zahat ṭhin ṭul. Amah. Nu le pa sawn kha nan nuncan nan ṭhin lai hlan lo ka ra tin lo ding a ti. A khua ka rel cun a ṭha lo. Tahan ih si hla vak lo. Hinah hin a khawm hin an a ngan aw, hin ka vun hmu ngaingai hna hin. Mi Pathian thu ah felten hnaṭuannak khalah felten um lai, zingzan ih rak ri ciai ciai ring ring. Let liar liar ih, let hliang hliang ih, zu ri ring ring. Cuvek cing khal ih, zianghman poisatnak nei cuang lo, khavek minung rengreng cu cantawk ih lungawi an si lo, khavek kha. Pathian thu ruangih an cantawk ih lungawi si la hai khaw, an cantawk ih an lungawi lo tuk ruah lo, ziang nun ṭop tuk ih an nun. Cule nun ṭop tuk ih nun niam tuk ih an nun khalah an lung a kim aw hluah hlo ruangah an hrangah ṭetlan ṭhansonak lamzin a um lo. Mi thil dawt le mi nun dawt cu a ṭha lo nain, ṭhanso duhnak ruangih mi te hiti an si awkah ziangah kei hiti ka um ringring? Ka fim a cuh thlang ti kha um dah cuang lo minung hi ziangtik hmanah mi ṭhangso an um dah kel. Cuvek ciah in thlarau lam khalah a si. Ka piangthar ka ti aw ve. Ziang ruangah mi an piangthar hitin hmantlak in an um? Ka lehhnu ih piangthar hman Pathian hnaṭuan ah an rung, an um zo, crusade camping an tuah rero. Kei ka piantharnak kum hi zat a si, thlarau ah naute ringring ka um hi, ziang ruah hi vek hi ka um ti. Voikhat hman na ti awknak le poi ti awknak ih nangmah le nangmah na cum awk rero ih Pathian hmai na mitthli tla ih kekkuai na ṭah lo ahcun ziangtik hmanah crusade voi 70 ngai khal lo na nun danglam cuang lo ding. Ka hmuh fengmi cu cuciah cu si. Thlarau lam ih training puai herawknak, nun herawknak cu piangthar hrang khalah, rawngbawltu hrang khalah, Bawipa, tu tiang na rong ka bawl, nehnak nun an timi hi ziangah i tepter ve lo? Rundamnak thu ka sim ka phuang. Khristian nun khal ka rel, keimah nehnak taktak a um lo. Mipi hmaiah nupa duhtawk le rem a ṭul zia khal ka sim. Asinain kanmah nupa to a tam bik ah kan cang. Hi vek nun hi ka ning tuk, ka duh nawn lo. Bawipa, hi vek sal ihsin i luatter aw ti kekkuai rori na nunnak, Pathian hmai na pianthar ding ṭum ih na sualnak na thei awk vek ciah khan na pianthar hnu khalah Pathian hmai na sualnak le na tlin lonak nang kuakawi na thei, Bawipa, kei vek men hi ziahsaw i ngaidam duh? Hell ram lawng hi ka phu si lo sawm, pianthar hnu khalah hell ram phu tawk men hi ka si, ziangah maw i ngaidam? Kei vek hi ngaidam te ka tlak maw si ti khawp ih na nunnak ih Pathian thutak eng ih sual thei awknak na neih ciah khan Pathian ih thawt zia ni khat hnu ni khat Pathian lo tepter ding. Cuti si lo ih piangthar si, va coh phah phah khal ih poi, rundamnak hlo thei lo an ti si lo sawm. Ti hi vek ringring men ih na nun a um sungah cun fapa tlan hlo vok rawl kiang ih um vek ciah khan a si ding. Nangmah cu vok rawl kiang ih um cing khan pa milian zet na neihmi khan, Hallelujah, van siangpahrang fa kan si ti si, a lennak le pakhat hman cen ban cuang lo. Mipi hmai cun kan Pathian Bawipa ṭha ṭha sunglawi sin seh, Hallelujah, Amen ti tla hi kan uar a ṭha tuk. Hrekkhat cu mi ti hrim ih Amen, Hallelujah ti um cu mi kahnak men ah thungai so khaw ka thei tam tuk. Mi kahnak men ih Amen, Hallelujah. Sinain a thupte thla an cam cun mipi hmai, "Nundan ka lo thiam ta, nundan ka lo thiam ta," ti si. Thupte thla cam, "Bawipa, Parlian te sung hmuah thluasuahnak na pe. Kannih maw ziang sun piak ka lo. Ṭhenkhat ṭhenkhat te manman kan lo pe sisi. Zu kha kan in dah lo. Khi zu in ringring hman. Operation an kai dah lo. Kei thlacam rero zia soi ve ka ton." A thupte nun ahcun Pathian hmai ih vuivai ringring, mipi hmai a le dam ngaingai vek ih um a bangthlak kem? Khavek nun hi a bangthlak maw? Bangthlak. Cuvek hi pianthar hnu a um thei maw? Khavek kha si Paul in, khavek sal in kei cu ka luat zo. Sual man thihnak lawng a si lo, khavek sal khal in kei cu ka luat zo a ti. A va nuam zik em. Mi vanduainak an ton le an ton ding cu ka zumh cia tho. Pathian nun simnak ti mai par ih a thlen len ka sual ruangah ti dah lo. Kan tuar khal Pathian in in siang. Si lo maw? Cuvek a um thei maw? A bangthlak tuk. Tetti tawite fakte ka lo khan ding, ka famkim ka ti lamlam lo. Ka pianthar hnuah, rong ka bawl hnuah, cuvek sal ah in kum ziangmawzat ka rak tang ve. 2003 ah nupi ka nei, 2003, 4, 5, 6 tiang kum 4 sung cu KIA le cozah si mai kan innsang cu. Asinain kut le ke lawmam cu kan thlak aw lo ih buai ringring. Khristian innsang thu ve cu zirh thotho thiam takin. Khawmtiak ahcun cibai ka thawh. Siapa, thazaang ka ngah tuk. Mah innsang ah le thuzir tiak va tlun ihsin bauh awknak ding remcang um lala. A bangthlak tuk khavek nun kha. Mi tampi cu ziang a si, mi thluasuah co le mi ṭhanso khin in vel na maw? Mi in relsiatnak hnakin mi ṭhanso khin in ti na maw? I that thei lo in tuah maw? Tuah. Khavek nun tla kha maw? Zu in hnakin lawmam ih a sual lo khalen zu in tlukin a sual maw? Sual maw? Cucu zawi nun ah kan hmuh ti le Baibal ah fapa upa deuh, a nau deuh cu vok inn ah a va tlusia, a u cu a pa ih kiangah a tlusia. Pa ih kiang te tluksiat hiau khaw har, ziangah a nau a ra tlun ih a pa ih caw thau a thah ve ten zo a thinheng hmaisa bik. Ai, ka nau ra thleng maw? Ai, a hlo hmang ka ti, ka lungawi tuk, hawl ṭul lo te ka nau ra thleng cu ti lam lawn. A nau a pa ih a rak lom khan a thin a heng hngai. Cubangin zumtu nun tampi cu anmah ih mi mumal lo deuh, thlarau nun mumal lo deuh an hmuh, thluasuah dong tlak ding ih an hmuh lomi pawl thluasuah an vun don len. Bawipa. Thanglian Hmung te khi, ziang sa thluasuah na pe. Kannih hmuah zu te kan in a sawm. Ziang so na duh lo kan tuahmi um. Ziang so in ṭuanter lo. A zu in pa man zu in a tluang. Kannih tluk thlacam rero. Ziang so zu in te in ngahter lo. Ka lo ti kha, na hrang le ka hrangah zu en a thupi tuk nain Pathian in zu en hi thupi tuk ah a ret cuang a siang lo. A ai thupi sawn lo pek a duh. Zumtu nun tampi cu Baibal in ziang a ti, a ṭapmi cu ṭahpi uhla, lungawimi cu lungawipi uh. Ṭahpi maw, a ṭap ṭahpi maw, lungawi lungawipi a ol deuh? Ṭahpi maw, lungawipi ol? Mithi a um ih nan va suak. Mi maw, kan fa ngai tla si lo, a nu le pa nan thihsan ih a taktak te tuihsun ah thuhla ka run rel ding. Kawlram an um lai, nu le pa nan thihsan, unau khal a nei lo, a vak tawi rero mi kan rak lakmi a si. Ka fate vek rori ka zohmi a si. Tuihsun ih thihsan hi cu poi ka ti tuk. Nu le pa nei lo te ti a bo ah an vun rel cun nunau hrekkhat mumal lo deuh tla an hna ruh no rak ṭam hngal ih rak ti. A ṭap ṭahpi cu a har maw? Lo, ziang ha har sawn? Lungawi, lungawipi, male rat kum bo cio cio, mi hmuah zu en ngah thluang zuah zau ol te na feh, ni hmuah zu en ngah lo ti lawng sal operasi tong ve. Rung suah zan ah, rung suah ih thaizing ah, ka khawm lonak rei tuk thlang si hi, Pathian ih hrem si ding ti, biakinn lam pan zan khawm tiang ah damiah tong ve. Tluannak rengreng a um thei lo cun, culai ah mi an rak tluan hluah lo cun, lungawipi a har maw? A ngaingai cun riahsia, riahsiatpi, ṭahpi dingah thlarau mi si tengteng a ṭul maw? Ṭul lo. Kan kiang ih mi riahsia duahduah in vun ṭah, an fate maw thi, an nu le pa maw an thi ih riahsia tuk in vun ṭah cun thlarau mi si tengteng ṭahpi dingah a ṭul lo lawlaw. Thlarau mi si lem lo khal in ṭah ol maw? A thlarau mi lo panpan kha famte va ṭah den sawn. Asinain mi an lungawinak taktak an vun neih. Ziangmaw ti an ṭhanso cun a thup tein siphuai ṭha lo a tuahmi um si ding. Mi an len ve tein, an neih nun ve tein, siphuai ṭha lo tuah ding lawnglawng vek ih mi va puh thluh ding khal a si cuang. Curuangah Khristian nun hi bangthlak nun a um maw? Bangthlak nun a um maw? Curuangah bung 7 cang 23, 24 ah khan, aw, ka nun hi a bang hluah lo, mi rethei hi ka va si lawmmam em! Zoso himi thihnak taksa sung ihsin i run suak thei ke ti kha Paul khan a au vuah vang. A rethei tuk. Pathian duhzawng tuah duhnak le ka sungah a khat. A vun tuah suak theinak le keimah um lo. Ka bei a dong tuk lawmmam a ti. Asinain a tumpi pariat a rung thlen tikah a phi a hmu suak. Cucu ziang si kan rak cawng ding. Fate pakhatnak kha, tu ahcun Jesuh Khrih sungih a ummi, Jesuh Khrih sungih a ummi, tisa duhdan nung loin, tisa duhdan nung loin, Thlarau duhdan ih, Thlarau duhdan ih, a nungtu hrangah cun, a nungtu hrangah cun, thiam lo co awknak ding, thiam lo co awknak ding, a um nawn lo a si. A um nawn lo a si. Jesuh Khrih sungih ummi zumtu, tisa duhdan ih nung lo ih Thlarau duhdan ih nungtu cu Pathian hmaiah phuhrun awk ding, mah le mah thiam lo co awknak ding, a bit ṭin awknak ding pakhat hman an nun ah a um lo lai ah, Jesuh ahcun um ko nain, Jesuh thawn pehzom aw zo nain, tisa duhdan ih nungmi zumtu pawl cu ziangtin an um? An nun ah a thup tein Pathian hmaiah phuhrun awk ding an nei maw? Nei. Mah le mah thiam lo co awknak an nei maw? Nei. Nei. Khavek ringring zumtu nun cun Thlarau lamah ziangti lam hman in ṭhan a thei lo. Tuzan ah Pathian hmaiah thiam lo co awknak na nei maw? Phuhrun awk deuhmi te na nei maw? Ka ti zo kha mizan ah malte vung tlak siat tin ten, Bawipa in ngaithiam aw, khati ka nung ruangah si ko ding ti a ziang si maw, puhmawh ding nei ringring. ring zumtu nun ti vek a hrisel thei lo. Tlaksiatnak rung thlen khal le Bawipa ka lungawi, nang in tumtah kan sungah hin na nei si ding ti si lo ih, ai ha, ka tuar leh ding ti cu ka rak ruat aw cia rengreng, khai tum ih ka um dan kha dik lo rengreng ti awk deuh ringring. Khatawk ih ka khualtlawn tum ih ka um dan, asilole khatawk ih ka ti dan, kan nu ih theih lo te ih ka um dan rengreng kha, kan pa ih theih lo ih ka um dan rengreng kha, hi vek kan innsang ih a rung thleng ka thei thiam lo tiin pasal hmai cu ṭap fuaffo dan a ngaingai cun, keimah ruangah si ding, keimah ruangah si ding ti thiam lo co awk ding nei ringring ti vek nun hi a um thei maw? Khavek zumtu nun rengreng ziangtik hmanah nehtu nun maw a si, sungmi nun? Sungmi nun. Sungmi nun a si. Nehtu nun a si lo. Asile tu laifang na nun hi thiam lo co awknak na nei maw? Pathian hmai ah phurh awk ding na nei maw? Pathian fa si cing tein na si ko, kumkhua nunnak cu ka ta, ka thih le vanram cu na ti aw ko nain, hinah phurh awknak ding, thiam lo co awknak ding te, Cuvek Khristian nun hi Pathian ih in tumtah sakmi a si lo. Asinain zumtu tampi kan nun dan a si maw? Si maw? Kha kha ziang ruangah thlarau duhdan ih nung lo ih tisa duhdan ih kan nun ruangah a si. Tumpi 8 a fate pahnihnak kan thleng ding. Khrih Jesuh ih nunnak thlarau dan cun sualnak le thihnak dan sung ih ta i ziang a ti? I ziang a ti? I luatter. Khatawkah luat timi ṭongfang kan hmu. Luat timi cu ziang a si? Kan Lai ṭong ih luat cu ziang? Rak sim hen uh, kan Lai ṭong ih luat timi ziang dunglam pawl kha? Lai ṭong ih luat kan timi ṭongfang te hi ka duh tukmi ṭong a si. Nan uar maw? Uar. Hi ṭongfang hi a ṭha maw? Ṭha. A ṭha maw? Ṭha. Ṭha. Luat timi ṭongfang a um ve tein, kan luat timi ṭongfang a um ve tein, a hlanah ziang a um tinak? A tang a si lo le ṭem, ṭawmtu a nei ti a fiang maw? Fiang. Fiang. Asinain cutawk sung ihsin tu ahcun ziang a ti, ka luat zo a ti maw? Ti. Ziang sungin? Sualnak le thihnak dan sungin. Sual man thihnak in a si maw? Kha kha cu a luatnak a rei zo maw? Rei zo. Sinain ziang in a ṭem ṭawn lai? Sualnak le thihnak dan. Sualnak le thihnak dan cu ziang? Mi pakhat in tahṭhimnak ah, "Na aa tuk aw," lo ti hai seh. "Nang te na aa," ti kha. Kha kha minung ah ziang a um cia? Ṭong ṭha lo ih in lettu, in titu cu ṭha lo ih lehsalnak dan hi a um maw ina? Khui, ziangtin ha ka vun ti ke ṭan lak khan a ṭul maw? Na hmel sia in titu in hnenah cun nang khan a ṭha cuang lo vun ti hi ṭan lak a ṭul maw? Automatic in a suak mai maw? Ziang ruangah khami kha minung ah hin ziang dan a um? Sualnak dan a um maw? Um. Cucu dan vekin hin a um zo cu. Kha kha Mosia dan a si lo. Tahṭhimnak ah kha ka lo sut ding. Minung kan si ih kha nazi zing, nazi 12 ah rawl ei ding, nazi 9 ah breakfast, 12 le 1 lakah lunch ei ding ti hi tlawng inn vek ah dan tuah theih maw? A ngah maw? Innsang khal ah a ngah maw? Asinain nazi 12 le 1 lakah rilrawn tengteng ding ti cu a ngah maw? Ngah lo. Ziangah? Ziangah ngah lo? Asile rilrawng thei kan si maw? Si. Asile ziahsaw cu a theih lo. Rawl ei ding ti cu dan tuah thei. Kha nazi 12 hnu hrimhrim ah lungmuah thaizing zing ih thawh ṭul thawn, hnaṭuan ding thawn men a ngah lo. Kan nu nang kha theu, ka fale pawl thei thluh, kei khal pa bik ka si, kan thei thluh ṭul, taksa ih hahdam te um a ṭul. 12 hnu hrimhrim ah phone khal tham nawn lo ding, ret ṭhup ding, kan zate kan it ding ti hi pa bik in sungkaw dan a tuah thei maw? Thei. Asinain 12 tengteng a kim le ihmut ding ti cu a ngah maw? Ziangah? Ihmu thei kan si maw? Si. Rilrawng thei kan si maw? Si. Cumi cu dan vekin kanmah um zo maw? Um zo. Um e, kha kha fial cop a si lo. Dan timi cu fial cop ṭul lo ih a hitawk ih a rak um ciami. Asinain nai ih 12 tengteng ih hmut ding, rilrawn ding ti cu dan tuah aw a ngah lo, a duh le 10 khalah a rilrawng thei, 12 khalah a rawng lo thei. Amah lawngte a hung rawn tikcu a hung thlen hnuhnu cun a pam maw? Pam. Kha kha ziang a si, rilrawnnak dan, ihhmutnak dan kan tianpimi a um. Kha kha sual a si maw? Kan zaten kha kha sual a si maw? Si lo. Tluksiat hnu ih neihmi maw, tluksiat hlan ihsi neihmi? Aw, minung pohpoh ih neihmi kha khan Pathian a dokalh lo. Kha kha thlarau in a hua lo. Kan ihhmut thei le kan rilrawn thei cu thluasuah tumpi hun si ah, minung sisi ihhmut ti kha nei lo awla milem ah na cang kei cu. Asinain ziangso sualnak dan cu Adam ihsi kan roco. Mi huatnak, iksiknak, mi mitkemnak, duhamnak, mi thangsiat duhnak, mi ṭhansohnak ih lungawipi thei lonak, mi tlaksiat ih diriamnak ti vek kha sualnak dan, khai dan kha cun zo a dokalh? Pathian ziaza a dokalh. Cumi kha kan pianthar hnuah um nawn maw? Um lai maw? Um e. Kha kha tisa duhdan ih kan nun leh phei cun piangthar lo vek khin a so maw? So. So thei. Cutikah min ziang ti a pianthar khal ka zum lo, ziangah maw? Zu phei cu a in lo nain a thinlung a sem si in ti thei thotho lai maw? Thei lai. Khavek kha sualnak dan kha khan zumtu nunmi a ṭemṭawn ih, tisami pawl cu khavek ih ṭemṭawn hnuai an um khalen poi ti aw cuang lo, ziang ti, minung kan si sungah ziang an ti an hnem aw ringring. Asinain thlarau lam ih ṭhan duhnak taktak na nei cun, Bawipa, himi hlo viarviar seh cu ka ti ngam lo, ka taksa um sung cu um ding. Asinain himi in i neh nawn hlah seh, i control hlah seh, sun ih hlawhhlawh thinheng, a hmel ka hmuh tinte ih huatnak thinlung a hung irh ṭheumi, a ṭhanso ka hmuh tinte ka thinlung a lungawi thei lonak, iksiknak ka khat, duhamnak ih ka khahnak ih ka nun zanvarte i mawn ṭheu, ihkhun par tiang khal ih ka sunglam nun i mawn ringring le i kaih ringring hi cu ka duh nawn lo, ti hi thlarau lam ih ṭhan a duhtu pawl cun cuvek ṭemṭawntu sung ihsi luat an duh maw? Duh. Tisami pawl cun sual man thihnak ih an luat cun tawk an ti men ih, kum 10 an pianthar khalen tetti khan ding an nei dah lo, kum 15 an pianthar khalen an tetti khan sa cu, lai kan rak pianthar lai ahcun ma ti ringring. Cuhmanah khai lai piangthar pawl cun thlarau lam ih an pa len rawngbawltu ziangmaw deuh khi an puh duh lo, mi ropi deuh lawnglawng khi an thlarau lam pa an hi puh. Ngaingaite ti ahcun si e, thlarau lam ih mi ropi pa, kei cu mi thusimnak ka piangthar ti a ropi nain pa le ṭha neih hi thlarau lam ih ṭhannak si cuang lo. Pathian thu ih na nun lo ahcun maw, ziangvek ih thlarau mi Billy Graham ih thusimnak ih piangthar si khal awla, nangmah ih nun kha Pathian thu sung ih na tluh lut lo ahcun na tisami thotho ding. Lungkim maw? Kim. Ngaingai cun minung kan si sungah ti ringring, van kan thlen ah teh vancungmi cang ding kan siang lo. Minung thotho siang kan hung si ding. Khuitawk tiang minung kan si ding? Kan zate? Van. Abraham kha teh vancungmi a hung cang maw? Cang hlah, Abraham thotho. Amah lawngte sual ci anmah ah a um nawn lo, cu vial lawng sinah minung si nawn lo an siang lo. Curuangah minung kan si sungah. Kha kha zumtu nun siatsuahtu a si. Cucu sayapa, thlarau mi na timi cu mi hua nawn lo, iksik kha um nawn lo, mi mitkem ti kha um nawn lo, thinhar ti kha um nawn lo. Cun, tisa caknak nei nawn lo ding khi maw thlarau mi? Si lo ve. Hi lei taksa ih kan um sungah thinhengnak a ra suak thei sinain thlarau mi pawl cu a ra suak le rei um thei lo, a mawng lan lo kha khan a rung um nain hlo cih men. Tisa mi a si le sun ih hlawhhlawh tla mawng ih ka tlun ahcun hnaṭuan feh zong ih nu thawi tawh aw. Sun ih ka tlun ahcun a cak lo, sang ka luh ve ten ka rek hngal ding. Ka duh lo zong ih biak pang ah tla cun a ol lo ding tuih ahcun sun ih hlawh te rori voi khat an thinhengnak khan sun ih hlawh an nun kha a kai maw? Kha kha si sualnak le thihnak dan cu. Kha thlarau mi nunnak ah te, zumtu thlarau mi nunnak ah te, voi hnih khat thinharnak, khawvel thinharnak le beidongnak hin an nun run cim caan a nei maw? Nei. Nei. Asinain a danglammi cu rung thleng khal sehla rei kha a caam lo, a caam lo, a rung thleng duak hi a hlo cingcing. Tisa mi nunnak cun a rung ti lawng a si lo, kha khan a nen tente nih a tlung duh nawn lo, mikhual si nawn lo, in tek ah cang i, ihkhun tiang ah hi lam hoi, tlun lam hoi, pa bik in, a ziang so maw ihkhun tlun tiang na hui han, na dam lo si dam. Ziang so cu cu na hui han, kan zu en ngah lo hi, hi vek hi, hi vek cing khal in na hawk hluh lo i na at hau kho ti ihkhun par. A zu en ngah lo ruang i pa ihmu thaw tla kha at ti hi kawk bet bet lai. A thinhar thei thei kha mi bang. Thinbang thei thei kha thlarau mi vek i hi ruat, mi fim i ruat, at hau kho si. Na ṭuan kha le. Boss pawl in na na maw si, na lo. Tulai na min hmai va pan lo em. Ti si pan ding. Zia so pan lo. Na pasal dam lo si dam. Na fale ten dam dam. Zia soi ti na min hmai um ringring. Nangmah le na dam lo le, a si cuang lo, ka dam lo, na ti fawn lo. Si, a thin ar fam te. Zia so na thin ar. Zuen kan ngah lo. Minung nan si, hi tawkah cumi beisei nan um ka lo theithiam tuk. Asinain ngai aw tlang takin tuizan cu ka rel thluh ding. Nan ngah lo, tisa mi pawl cun an ngah lo ve tein nun man nei nawn lo ve, an lamzin pit thluh vekin an ruat. Thlarau mi pawl cun, a zoh uh, tipi sen in a dang, dunglam in Faro ral in an dawi, an hrangah zin a pit thluh Israel tisa mi pawl hrangah Mosi ve thung cun tipi sen le an ral pawl hmuhnak mit lawng a nei lo, vanlam zohnak mit a nei. Tisa mi pawl cun an piahtana lawng an zoh i, an bei a dong i, an hrangah lamzin a pit thluh in an ruat. Thlarau mi pawl cun khavek khan an thin cu zuk ti voikhat hrawng cu a vun ti hmanah rei um thei lo e. Hi lamah, hi lamah, hi lamah lamzin pit thluh khal sehla, ka Pathian ah lamzin hi a ong riahriah. Pathian in lamzin a nei tam em, a thei tam em ti khi an nun in a feng tikah tlun lam an zoh i, nehnak an co maw? Co. Cumi cu si Pathian in tumtah. Cuti si lo i, a zu en ngah lo men ruang i, nupi ngahter lo si awm tak, fate ruang ngah lo si awm tak, ka lo rawt that thluh hai ding ti ringring pa hi, hrang vut vo ringring, savom hmanah vom reng hliam mi bang i, vom reng te nan thei maw? Savom khal i, a kuai kol bik, an kai a thih lo cun ṭih a nung ngaingai. Nu bik khal cu thotho. Ziangkim a sinpi lai a hmuah. Hai, kan Pathian a ṭha ko. Nu thlacamtu nan neih ruang ko maw? Ka pa fa pawl thei maw? Ti si mai. Nupi Pathian ngaihsak deuh neih khi a ṭha ho ko. Nan thei hi, nan a rang nan to rero hi ti. Zu en hung sinpi nawn lo hi ti. Kei cu ka lo dam rei pi lo ti, ka lo thihsan mai. A beidong thlak tuk aw ti lala. Cutikah kan fale in ziang in ti, ka nu i Pathian cu sinpi caan lawng i Pathian a si hi, malte sinpi lo ve te cun a Pathian hi um nawn lo vekin a ruat. Curuangah ka nu i Pathian cu sinpi caan lawngah, cu lai takah khi unau feh zo pawl in nan harsa ti kan thei i, zianghman lo bawm theimi le kan nei dah lo. Ka dollar 500 te kan rak lo kuat ho kho ti cun, zanlam cun nu hni siar siar i, Jehovah Jireh, tumaw cawk Pathian, in cawmtu Bawipa, in bawmtu. Lo, a lai ah cun pa ngang a sinak cu a tang lai nain, thupi mi cu a pa ngang sinak nun in a uk nawn lo. A sinak thar phengphelep khan a uk tikah, leilung ah vak men nawn loin a zuan in a zuang maw? Cuvek cia in Pathian in nun thar in pek tikah, kan nun hlun, kan pianpi nun hlun hi a hlo verver a si cuang lo. Kan pian nun hlun cu a um ko, sinain cu hnak i cak sawn vanlam nun thar in pe. Cui nun thar in kan nunnak a mawn a uk ve tein, hi nun hlun i hruainak ai cak sawn tlunah khan neh theinak Pathian zarah kan nei si. Min sunglawi seh. Amen. Cucu sokhaw Pathian lo tumtahmi. Lo, hi pa ngang, hi pa ngang a si lai ahcun leilung i a tlan hi mawhthluk a theih lo sinain, phengphelep a hung si hnu khalah zuan ti nei lo leilung ah tlang rero sehla, phengphelep hmuahhmuah lak hi ziangah cang ding? Santlai lo bik, zaangfah um bik a si ding. Cuvekin piangthar pawl nunnak ahcun Minung kan sinak nun hlun kha a hlo verver si cuang lo sinain a ai cak sawn nun thar Pathian in pe. Cucing ih cuih nun thar ih uk dah cuang lo ih nun hlun ih uk ringring mi na si ahcun phephelep zuam thei lo thawn a bang rep cia. Zumtu lakih zaangfah um bik zumtu ka si ti hman rel ngam ding si lo dinhmun ah kan um tinak si. Na nun hi a zuang zo maw? Curuangin rak ngai, kan rak siar ding. Tlangval pawl hman an cau ṭheu. An cau ṭheu. Vanglai pawl hman an bang ṭheu. Asinain Bawipa a hngaktu pawl cu an cahnak tuah thar in a um ding ih mupi vekin an zuang ding. An tlan tikah an bang lo ding. Mupi vekin ziang a ti, an zuang ding. A ti. Zuan. Mupi nun cu zuan a si. Asinain tulai mupi cu mupi ka si. Mupi ho kon si, zumtu nun cu mupi nun kan ti nain mupi thlakiak, kebai, cor, ar sawn ih cuk rero. Mupi hmuah sisi, mah sawn ih ar kha rawl ih hmang ding kha ar sawn ih cuk rero mi mupi ziang so ṭhahnem cucu. To liau liau cang thei lo, kebai thlakiak bet. Ar in an rung cuk thir thlak thlak rero. Cucing cun nga kuah mupi ti sehla, ziangtin kan ti ding? Mupi ho kha bawk a si tiin uar aw viau sehla, ziangtin kan ti ding? A ze, zaangfahnak um tuk aw kan ti kem. Khai ka relmi mupi kha zo dang a si lo. Zo saw? Zo saw? Kanmah. Napin? Kanmah. Ṭong duh lo, ṭong duh lo pawl kan si. Curuangah tuizan ah unau, mupi thu an run sermon ih kan lungawi zet, thazaang ka ngah tuk, kan va cibai nain mupi biakinn kan suah ve ten, mupi thla, kiak, ke, bai, mupi cu si maw? Si. Cutikah, ke vak in, vak thei lo, ar pawl ih ter rero kan si maw? Si. Cubangin piangthar lo ih ter rero men mi, hi maw mupi na si? Hi maw ka piangthar na ti? Muansak nu ka mangbang dan cu ka piangthar a ti nain, keimah ai na thin bang bang ah khin a ṭang hai. A kei zu en ngah lo vek men hi zianghman a neih cuang ka si lo. Ani le khat ih hallelujah vak vak tu zu en a ngah nawn lo cun thla kha cam thei nawn lo, khawm kha khawm nawn lo. A kei a hi a piangthar cu ka piangthar lo ai na nun ka sang, a ba ai ka nun a sang sawn a si hi ti. Mi hnih suak sai men mi can a na ṭop. Mai mai cu, curuangah Khristian nun timi cu taman nun men si lo. Ziangahtile mupi vekin an zuang ding ih an tlan ding nain an bang lo ding. Leidan ahcun natural law ahcun ka tlan le a tawp ah ziangtin ka um ding. Ka bang ding, asinain an tlan ding nain an bang lo ding timi cu supernatural nun a si. Curuangah Khristian nun hi leilung tlun nun pangai men a si lo. Nun pangai pialam nun a si. Pathian sunglawi seh. Amen. Cui nun pangai pialam nun cu ziang si ti le, thosal Khrih in cencilhmi nun cahnak hmangin nun hi si. A nang ih kuak ka neh thei lo, kuva ka bang thei lo, khaini ai ka hlon thei lo ve, biar ka bang thei lo ti vek tla mai mai cun nehnak nun cu puan ngaihnak a um lo. Mupi hmanah thla lawng a kiak lo, a ke lawng a bai lo, ziang a si bet lai, khatlam ke khal bai bet a si ding, cuvek cu ngaihnak um lo. Um lo. Cucingin, cucing cun kanmah cu hla kan sak ih, ziang hla hrawng cu kan uar viau kha. Kannih cu Pathian ih kilvenmi kan, a hla ka soisel thu si la ka maw? Ai vek tla hi si lo lo in a phuahtu tla Facebook nan rak kuat kei na hla soisel ciamam tla nan rak ti kei. Tulai Facebook le si lo lo vek ti liau liau vek duh duh caan ngan ai a caan caan ah cun Facebook khal hi maw tawknak bawm maw si ti bang na soisel awknak bawm vek tla bang ṭheu. Nehtu ih nehtu sin kan si kan ti nain a thu cun nehnak cu kan co nain a tak ah kan co lo. Mi pakhat ih ṭongkam men ruang ih khawm ngol ti vek men. Ṭong hmai ni. A tawpa he secretary bu. Ai ziangah so. Khi nui ṭong ka ngaih lo ti. Khi nu a hi ti mi le khawm hman paih lo nui ṭong. A cui khawm hman paih lo nui ṭong men ruang ih nun dawng cih men. Biakinn ih hallelujah ti rero. Nan hla hruai hi a ṭha nain na kut vai dan khi e, a auh deuh e, ti men. Nan thiam si pei cu, nanmah hruai men uh, kei cu ka khawm nawn lo de. Ai, ai, ai. A cui ṭongkam pakhat men ruang ih, Khrih ruangah kan thi ding, ka phatsan lo ding, ti si. Mi pakhat ṭongkam men ruang ih, tawk seh, ka khawm nawn lo ding. Ai, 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 kan nun a niam zia lang maw? Lang tuk. Cuvek men hi nehnak nun a si lo. Ka hmu fiang zo kei. An um rero ding, khai soiseltu pawl an um lo a, kan ṭha thei ding na he, banhla te a bawr pohpoh le do a ṭul famte an do ih hitin, ziangahtile an donak kha ziang ruang an do, a kiak ding ti an phang famte, dotu hi kan kiak phang ho kon si. Cule hitin an do ṭiai ṭiai ih thing in, a neitu pa in a lak a cu thlang a ti, a vung sa ti, banhla vuan thlang a ti. Tu hlan liangluang a tlu ding na rak do man ah he pumkhat tein ei aw ti maw? Ti hla a dotu ziang khap covo pe cuang lo. Hallelujah, Bawipa sunglawi seh. Hallelujah, a ṭha tuk. Mah lawngte maw? Hallelujah, hitawk ih sal satliah hi si lo. Hitawk ih sal ka lo sim ding pakhat tein. Tulai ah praise and worship an ti ih, ka soisel ciamam cu ka ti lo ding. Asinain praise and worship hla pohpoh zoh awla Hallelujah ti voikhat tal tel lo hi cu amen na tung thiam lo. A Hallelujah hi thil ṭha tuk a si. Asinain Hallelujah taktak hi malte tahṭhimnak lo sim ding. Doctor Hre Kio ih biography an nganmi kha rak siar le uhla. Cutawkah Doctor Hre Kio ṭongmi pakhat ka lungkim zetmi cu, tui Falam Bible ka rak let ah hin a ti. Kan print hi lo, a copy ka let thluh thlang ti khan a copy kha Falam FBA zungah kan ret. Vansiat ah Falam FBA zung kha a kang thluh. Kang tikah cun phone ka dong, America an um lai ah, Doctor Hre Kio ai law, FBA zung a kang in a Bible leh ciami hmuahhmuah a kang thluh in ti hi cu um ngaihnak ka thei lo. Kum kha leh cen ka rak leh zomi vung kang thluh cu a thar ih leh ding ka vun ruat tikah ka thin hi na tuk ih ti ngaihnak thei lo. Ka lung hi aa thluh si mai ti. Asinain ni thum hnuah phone ka dong sal. A mak lutuk, a dang hmuahhmuah thil a kang thluh nain khai copy kan retmi cu kim ṭhepṭhi tein a um ho ko tiin vun phone cu, Hallelujah ka ti. Cucu ka dam sung ih Hallelujah ka ti voikhat a si. Khavek kha si Hallelujah taktak. Punghman Hallelujah men a si lo. A cin Hallelujah men a si lo. Nun sunglam ihsi irhsuakmi taktak Hallelujah cun Pathian thinlung a tawng. Amen. Cu lo ih punghman thil men le seṭal pakhat men ih Hallelujah ti thei lo pohpoh, voi sarih kan ding ti lo pohpoh, nan pum a na ding ti ve. Ai, khuitawk Bible cang han lak, Phuahcop bung 3 cang 3 kom 6 3. A hi tla hi maw? A si lo zawng vekin nan va rel kei. Tuituman sayapa roihmi cu a ṭha viau nain a Hallelujah a do te kha si ka ngaih lo. Ka do lo. A salnak ding zawn a um. Thla ka cam ah teh, Bawipa Pathian, Hallelujah, Bawipa ka lungawi tuk. Thla cam ah tla cun sal lo in ka um thei na he. Kan hua lo, asinain Pathian ti tla hi hmin ṭha tuk asinain a tawngpawng sal ve maimai, dik ve nei lo ih Pathian sal ciamam khal umzia a nei lo. Cuvekin Hallelujah tla hi a Hallelujah a ṭha tuk. Kan kawhhran nu hmuah Hallelujah ti pakhat pa kan biakinn ah thu ra sim, Hallelujah ti voi sarih, Hallelujah ti zohman amen pe lo khawm tikah kannih kan kawhhran Hallelujah ti kan pom lo, Pathian thangṭhat um seh ti lawng kan pom a ti. A bang aw, Hebru ṭong le Lai ṭong. Kan ṭong cun Hallelujah timi kha Falam ṭong cun Pathian sunglawi seh, Pathian thangṭhat in um seh ti a si. Praise the Lord ti kha si ko cu Mirang in. Lairal ih khaw pakhat nu pitar nu tein rak sal a duh ve ih praise the Lord ti kha thiam hnai lo in sep uh si lo. Curuangah tuizan ah Paul in ziang a ti, kei cu Khrih Jesuh ih nunnak thlarau dan ih ruangah sualnak le thihnak dan sung ih ta ka luat zo, a va sunglawi em. Sual man thihnak lawng in a luat maw? Luat lo. A nun ah ṭemṭawmtu sung in teh a luat maw? Luat. Sual man thihnak cu thisen ruangah a luat nain nun ṭemṭawmtu cun Thiang Thlarau, Khrih thosal Thlarau ih ruangah ka luat zo a si ti kha Paul a rak au suak. Cucu kan testimony si ve dingah Pathian ih kawhmi kan si. Curuangah zumtu nun cu a ṭha le a ṭha lo ti men hman a si lo, a dum le var ti men si lo ih sungnung thlarau ih hruainak sung ih nun Pathian lungawi zawng a si maw si lo timi sawn hi sual le ṭha kan tahnak ding khal a si timi hi tuizan ah kan theih dingah poimawh nasa a si. Zumtu piangthar ko nain Pathian thlarau hruainak ih a nun lo ve tein ziangtik hmanah nehtu dinhmun ah a ding dah lo ding, sungtu dinhmun ah a ding ringring ding ih a nun a buai ringring ding. Curuangah kan pianthar lawng a tawk lo, ziang a duh kan rak cawk ding. Ka sim duhmi cu himi a si. Thlarau in nan nun ziaza, nan nun ziaza a lo uk a si ahcun, tisa duhnak cu a di nan riamter lo ding a si. Tisa duhnak a tak ih kan tuah lonak ding, a di kan remter lonak dingah ziang a ṭul ti le Thlarau in nan nun dan kha lo uk seh a ti. Thlarau ih uk theihmi kan si lawnglawng ah tisa duhnak in kan nun ah thuneihnak a nei ban lo. Curuangah nitin kan nun hi Thlarau ih ukmi nun si ding hi Pathian duhmi. Cumi dingah ziang a ṭul? Nitin Thlarau hruai theih ding ih a thulunnak hnuai ih pumpek awk lawnglawng ah netabik ah tahṭhimnak ka sim ding. Abraham a tar zawngah a dau a ṭha ciamam. Sarah pitar le Hagar pitar nu an cawh ciamam Abraham. Hagar khan nau vun pai ve tein ziangtin a um? Abraham innsang ah lal a tum maw? Tum. Cule zo in a kian duh lo? Sarah in a kian duh ve lo. An buai, Abraham cu aw an buai vok fawn. Dau ṭha tuk kan pu Abraham hi. Cutikah kha ngai, Hagar khal in hi nau neih thei lo vek men hi ka pu Abraham in nupi dingah a duh lo ding, kei cu fapa hrinsaktu ding ka si ruah, kei i duh sawn ding ti thinlung a nei. Sarah in fa nei thei lo kha nungna hi hnen um vek men hi kan pa ih nupi ding a si lo, keimah hi si a nupi ding tak cu a ciamam. A si le ngai uh. Sarah deuh maw a inn ah um ding, Hagar deuh sawn ha a inn ah um ding timi kha Hagar in maw sungphiat siat tuah ding, Sarah in maw tuah ding, Abraham in? Aw, cuvekin kan nunnak ah tisa duhnak le thlarau duhnak hin in cawh ringring nitin. Cumi lak ih tisa duhnak maw kan nun ah lal ding, thlarau duhnak timi thutluknak tuahtu ding cu thlarau a si nawn lo, nangmah khan a si. Na thutluknak tuah dandan in thlarau hruainak sung ih nung ding na pumpek awk le thlarau na nunnak lo uk ding ih nuam teten na neh thei lomi ziaza ṭha lo khal kha nuam teten a lo thlaksak, kei voikhat ah na famkim lamlam lo ding, nuam teten a lo thlaksak ding ih, ai, tuihlan ih ka piantharnak kum kha le cen a rak rei zo nain thinhar hmang tuk ih ka rak um ringring, hmailam thu ruat ih ka huiha ringring, ka huiha thei pauh len mifim vek ka rak ruah awk kha a va rak si lo ve aw ti kha na vun hmu fiang deuhdeuh kei. Pathian kha rinsan dan na thiam deuhdeuh kei. Thinharnak a rung thlen hmanah hlanlai vek si nawn loin nehtu dinhmun ah Pathian lo dingter kei. Cucun na sunglam nun hi a hahdam vivo kei, rundam lungawinak men lawng si nawn lo, nitin thlarau hruai ruang ih lungawinak in na sunglam nun hi a khat deuhdeuh kei. Cucun Pathian ah na lungawinak tam sinsin ding. Cucu Pathian in tumtahsakmi si. Kan zate hrang Pathian thu thluasuah in peksak seh. Amen.